beggúne unity zorur gorédde hétalla bóliyore, ze koumottú ziyán lager híyan responsible youth ókkole gorédde hétalla bóliyore, jinis híyan fully success óibo. Tóile ar ekkán jinis, yián or mazé de asé, añára direct actor ókkol baade, añára de asé secondary actor ókkol, tertiary actor ókkol ó de asé, jinis ibár mazé participate goríbolla bóliyore, añára de asé ASEAN country r bútottu, añára de asé OIC r country r bútottu, Europe country r bútottu, kessú mane embassy ókkol loiyore de asé, añára sóine goijjí de asé, héndilla oinno organization loiyore ham gorédde, elders ókkole de asé initiative ibár mazé lagedde, héçe de asé international community ókkol, diplomat ókkol, de asé INGO ókkol de asé, mane participant hísabe de asé, fa gorí ai fare fán de asé, uáin uáin gorí bembu gorédde hétalla. Ar de asé ibálla financially problem nái, mane zagalla yó problem nái, héndilla de asé, yiánore sponsor goríbo de dec ókkol ó asé, añárattú lagile, añára sponsorship yián ó loi farir, mogor ehónor time mazé añárar théng uore théng añára gorí farir de, héndilla halot asé de hétalla bóliyore, koumolla lagedde jinis, koume demand gorédde jinis, hétalla bóliyore, ibá incállah 100% de asé success óibo bóliyore de asé, añí acá gorí ziya. Accá, accá, ji, cukuriya. Ehón añárattú Rohingyar youth or uggwá representative asé hísafe Americattú zibá Muhammad Nur Mongnu bái asé. Ibáttu keda hotá yián fusár luwa foredde ehón. Zibá niki ehón Rohingya youth, Rohingya jowan fuaindor zibá niki ehón bolbola cúru óiye, fottí zagar mazé tará tíyaiyóre ham yián goríbolla sar. Toi añár main hotá yór mazé yián hoibolla saidde ki bóli hoilé, zibá niki ehón Rohingyar youth fuainde initiative loiye, initiative yiánore hoddúr foijjonto ehón success óiye, yián keéngorí gorí zor, ar zibá niki ehón Rohingya Congress goríbolla bafer, Rohingya jowan fuainde Congress zibár mazé niki fottí party, fottí organization, ar fottí koumor representative, fottí farar manúic zola óiyore, honó organization under e noó, fottí organization híbar under ó fán. Mane híbar under mane híba honó party óibo de noó, Congress óibo de, íba hoddúr successful ór, mane íbar ham hoddúr soler za ehón. Ji, incállah. De asé íba ói aibálla, incállah, bicí kucíc gorér. Toi de asé añár torfóttu, mane youth or torfóttu añí mane de asé añára Rohingya, sára Rohingyare, sára Rohingya sordar ókkolore, elómdar ókkolore, sára Rohingyar maa boin ókkolore aros gorá zar, onotará right ore onotará loibálla sór, onotará zinda tákibálla sór, ehón to tákile, eggúa Rohingya amyuda ilake ói aibálla onotará de asé participate goríbolla añáttu aros gorá zar. Ar yián baade ar honó rasta nái, yián ettefaki, yián monzil, yián hayat. Koumore hár jinis aní di faredde yián de asé siyasotor mazé házar. Ar de asé one de asé mitinor mazé aái no fare hoddúr tákile, conference or mazé aái no fare hoddúr tákile, onor de asé demagottú asé de jinis indira one discuss gorí no fare hoddúr tákile, one koumolla ham gorér hoddé yián bilkul no de hotá. Yián bilkul no ói fare. Hétolla sára Rohingya báiyaindóre aros gorá zar ar mattaiyó, onotará zane dile, mane Rohingya amyuda ilake Rohingya National Conference ói aibálla onotará support goríba buli añáttu fura sát biccác asé. Ji, ji, cúkuriya, cúkuriya. Jazakallah khair, añárar tinúa guest ore, añárar engineer Abu Taher sáb ore, zibá niki Rangoon-ottu añárar fúañti join óiye, yá baade Muhammad Nur Mongnu sáb, zibá niki añárar fúañti America-ttu join óiye, yá baade Muhammad Rafiq San sáb ore, zibá niki Saudi Arab-ottu join óiye. Onora tinú zonore beca beci cúkuriya, aijja interview mazé aiccó de yián olla buli ore. Definitely jinis yián buzá zadde, koumor bútore zibá niki naittefaki ehón asé, ibá beci bori zargoi, ibáre zodi tackle no gorí de óile, ibáre zodi control ot no aní de óile, zendilla niki oinno koumore ehón háñcer buli hoór, héndilla aró bec háñcibo. Hétolla buli ore añára Rohingya youth or uore kessú jinis yián buzáibolla saidde, ar taráttu yián request goríbolla saidde, onora bias no gorí ore, honó organization uzu no tani, honó giyar uggwá common platform, uggwá mani ekkán sóhi zaga, ziyór mazé añárar mastor sáb, mouloi sáb, ar leader ókkol, ar fottí farar representative ókkol, fottí organization or manúic ókkol, ekkán mutual understanding, zar zar organization tattú tákok, zar zar góror mazé te tákok, lekin añára uggwá common strategy, zibá niki añárar engineer Taher sábe hoiyé, inor uore zodi añára ham gorí aidde óile, koumor bútore ankarib ettehad, ettefak incállah ói aibó. Ar zibá niki Congress onora goríba hoór, ibá yó joldi zodi ói aidde óile, koumor bútore joldi se jold ham yián zodi ói aidde óile, koumolla ar zenin mozlum manúic asé, itaralla uggwá fottí Rohingya báiye báfi faribó buli añí ummid gorír. Eddúr óilde añárar episode, endilla aró episode incállah goríbolla ummid asé. Aijjalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.